Тӗрӗс Раҫҫей партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗҫ. Эсерсем Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑва пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатрӗҫ. «Справедливая Россия» парти харӑсах темиҫе регионта ҫакнашкал тӗлпулусем йӗркеленӗ. Пресс-конференцире тӗпрен илсен президент ҫырӑвӗнчи социаллӑ ыйтусене татса парасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Эсерсен фракцийӗ ку тӗлӗшпе темиҫе саккун проекчӗ хатӗрлеме шутлать. Вӗсем ӗҫ укҫине ӳстерессипе, хӑш-пӗр ҫынсене кирлӗ пулакан сайра йышши эмелсемпе тивӗҫтерессипе, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗсен хакне ҫирӗпрех тӗрӗслесе тӑрассипе ҫыхӑннӑ. Пенси реформи пирки те пулчӗ паллах калаҫу. Тӗрӗс Раҫҫей парти хастарӗсем унта хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртмелле теҫҫӗ. Калӑпӑр, вӗсен шучӗпе, пенси виҫине хальхилле баллсемпе шутласа палӑртни унччен ӗҫленӗ тапхӑра тӗрӗс хаклама май памасть. Ҫарта пулнӑ вӑхӑта, ача пӑхнӑ ҫулсене ӗҫ стажне кӗртмеллех.